Kaham, good morning, jotono no hani hailam sugu tini ani teksa kwtal vlog o. Tini hinkhe to khlaio, bara o, bosong bara ni hinkhe ang vlog bo start khai tongo do. Miya phaimani bongorok thuya diba, miya mela rok nailai kwlaiwi. Hinkhe watwi se bai tongo o jaga o tini hinkhe do. Tini horo o jaga o thumani do. Thampui aswk warkha, aswk warkha. Bwrwi phan maliya horo. Gunda swngna selo hinwi swngliya ta. Yango hinkhe eko thampui pori pho. Borok khikla khe thamwi kha tabuk hinkhe yango bas bas hogo jamiya thuma hor thukliya diba. Eko yango mobile lai tongo. Mui rok sok songya kha mai sini ani boyjwk song rikha. Ang khai phung asiri siri miyani video no edit khaimang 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 khaimang. Bo stressful hinkhe ba. Thik khaima wngmang wngmang thik khaimaya wngmang wngno. Leng thangkha. Khe mai khe yango. Jago jono. Mata hor de bwthar kala. Mata hor thwijak sa, oh, thwijak ya. Eko yango hinkhe manwi hui tongo yo. Puskini o. Yango hinkhe kwtal tabuk toilet rok tang tongo ta. Bathroom ba jokono wngna oro tinta khotol. Bong bara to obo nong nang phun tongo jaga o hinkhe eko ani boyjwk khum rok kaitor ni o ta. Naithok khe borok khum teibo hamjago. Hinkhe kaham kaham khe kaitor ni bo hinkhe. Ese obo hinkhe. Obo hinkhe boni kitchen room ta. Barani. Tei kwsa tokha bono kisa huri ri rano kha. Watwi se bai tongo pene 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 khe. Watwi bwthai kwbang hai phano abo do hwnkhe nokhla rok khe sitrang tongkha ta boni. Naisingni songjak mui songjak ko hwnkhe dogan khe thang phaigena hinwi manwi rok paigena hinwi thang sokha ta. Nogo thok rok se kwrwi kha bongni. Moso kwthang kwrwi kha, thok kwrwi kha. Hani hinde. Gaban bai phaigena hinwi hinde. Oh. School bondo. Ei bwskango tongo ne tam phai tongnai gere. Thang tongo nang phone. Mani phainani. Chikon tei aswk soitan hana giri ko kebono kam nangya je bini hamjakma mahanjwk tongkha khe nasna hakhe rang simi se nangdi tong sidi. Tongo de hai tam thana sa. Nangwi rang thana nangkho. Rang 500 taka rijmani bang tiri hamya i rang thang thang kha. Moso kwthwi pai moso kwthwi gere bongora. Besin bo gere thok simi si. Bai tei kaisa dogan thang sinai kha. Kaya ngo. Abo bai tinta dogan kwlai khe do moso kwthwi se kwthwi kwrwi manthok liya khe koro ang moso kwthang twlang thang siwana hinwi naikhe ta. Bini oro moso kwthang bo kisa tei nai hinwi hana giri. 500 takar bangti bini. 500 takar bangti. Ar lagbe na. Tinta dogan ami tinta dogan moso kwthwi kere. Besin bo manliya. Bini hamjakma ma bo swkang swkang thang tabuk khe naising nangliya. Soitan se kobo soitan. Chocolate mung san tong bo. Teibo sano. Na moso bini oro bo. Chini ang sungno moso kwthang 130 taka. So chini ang bwswk ba. Chwng sang paima hobo sang podo bilo. Oh, chini ang 130 taka nang. Oro le tei dukan manthogo bola dam khaikha. Oro simi se kisa tei se moso abo. Hwnkhe tei abo moso kwthang, moso kwthwi rok kwrwi. Ha? Nahari yang khai chocolate hamjagwi. Ihi, nahari yang dara kondra current kwrwi. Dijak eta current tulani kisa nai la chocolate thok thok. Kubuti je. Na, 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 ang sai. Ami tinta lagbo, ang sai sai tengkero. Gul gulun da haibo. Ang sa sibe sinai kaisa sa sire. Ang sa sinai ba. Alam nang mana ati ba. Chocolate masa jai hambo sok pai jami kha kok khna de me bono. Wngkha. Iko ayang bo chikon tiya phuni dol do, abo hinkhe bara malini bwsajwk ta. Abo imang thwnglai thwnglai pho, abo kaglai manliya, obo haino borok sanai tai hi nuhun tong phua. Iko yango khe ani baijwk chakumra baja khaina bagwi help tongo do. Chakumra baja kaisa khai risinai hin sao ta tabuk phungo. O help tokha, bo bahai khe khaina naikha saimanliya, ang khe belai patla jak se tongkha. Bo dal somjak da? Tere, bro. Somna nangya hin songna, rungna. Tabole khe te so, so. Bro. Baja khai dinai ta. Tamo? Jeli? Tolo khe te chari naila? Kaisa 5 taka paisa jeli pho. Tang khujimo tuma ha. Kote sek sek kur khani kare hino rokoi tong tongmani ang bai jima misong tong tora. Mono ka man sakala mo? Ha? Mon mono? He last thang bala bokong sing ja. Hwnkhe kwrwi kha. Eko tabuk se phunukmui songnai tonglaio se. 10ta, 10ta se lai tongkha. Phungni mui eko chakumra baja khai tongo do. Chakumra khai tei oro bwsajwkni bagwi alu biri kheno buaijwk. Bo yango baksa se khai khe, abo hwnkhe borok khai kwlangkha, tabuk hwnkhe ang khai tongo ta. Yango hwnkhe dal lukjak, dal lugwi chalai sinai ta. Dal lugwi hwnkhe chakumra baja khe chalai sinai abo hai kheno. Songbaikha tabuk hinkhe do jotono karibaikha, dal bo rwbaikha, chakumra baja bo karibaikha ta. Kari. Chakha, ma? Chakha de. School thangna bagwi nari tini mani maisa saya. Ba, yok da kaham tamo jogre puro yok sa. Soitan wnglang mani, soitan wnglang mani. Ani ni khorang yang pao yala. Tamo yang, o, yang sajak sak ta, cha phadi phadi sakla. Alok bai ka. 10ta, 11ta baji nai tongkha, hwnkhe boni school 11ta no hoite da. Mai khopsa twi, khopsa twi se bisi nungo mansa. Chari phat phat yang kha bwla doi tongo, bokho bwla eko. Atirok se. Nwng kok khwnaya khe chwng thas thangkha. Atirok se, abo dala. School thana bagwi ready khai tongkha, eko yang hamkuk khe. Ang se donation khe bono ture. Nwng da tanya a? Hilik bwla ha? Hilik ya. Ikan thangsinai. Juta kha. Bo juta kana sa bokha. Juta sitra bani. Hare, osele ta pata. Eng thang tong bo. School to gana no do, mane, bongni gate ni ongkhorkha hwnkhe no, ayang narok kheno bongni school se, hwnkhe abo se bo tini ang bai thana kwlai jani saba. Hai, ma, ang tini khe ani ma kwrwi de thana ne, hinwi swngo hwnkhe. Hinwi sajagwi thangmani, ere hinwi swngmani. Thangmano, hinwi sao. Hwnkhe bai ko, abono tonwi yana hinwi bini ma thana selejak tongo, hwnkhe bai tini tangwi bo tonwi, tonwi di hinwi, hwnkhe bono tonwi. Ton, tonwi ko bai thang thang. Nwng gate jora no haro sinai jo ang nono. Eko, abono bongni school do, hwnkhe eko, hwnkhe eko, hwnkhe eko. Eko thangna kwlai tong, hwnkhe do. Lama kisa bong yango lama khe sitra. Lama khe thuk thuk. Thang sile do? Ha? Tata di kholong na kho? Tata di kholong sakla? Tata di kholong. Tuni rikha, tak bo school thang sinai se, chwng nogo thang sinai. Kwbang kwbang thuthani thuthani tong. Rohana ma hwngjak ya nang bo, tini mang kak ya. Ayan phai rok tong phai ta. Tabuk se phungni mai chalai do, 11ta 15 baji tongkha ta, hwnkhe mai chabaikha hwnkhe tei bathagwi nogo thanglai sinai tini hwnkhe. Khoita no phaikha hwnkhe home shop habai khe thangsa maya hwnkhe bai tini bai haino hai aro kwbangma samung nangjaknai tongo ta manwi painani hwnkhe abono pai akoi nai thangsinai khe camera rok tang tei khaida mano khaida maliya sai maliya do ani phone ekdom stress full wngsukha obo se kono rokom kosto kosto khaima tongsu delete khai khai hwnkhe aswk jora tini tonsinai cho phone mankhe bo phunuk siwano.